Lakha 25 Nilip constituency keparlo Resak Hidi havar Bura Tisso arong asar Bapuram Tisso arong asar ahem along Phre niphai kethom arni non kevangji Phre niphai throksi arni Resak Hidi havar General Pathu aklam along thedung amei kepado ponpo. Lasonsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kechengsi aphong Resak Hidi havar rong 16 sose arat atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan chopha pon padolo. Kechopha ateng pen kevangvekji pu abirta keme kelong pen halaso arni rong havar arat atum ning karong ning kangsam pen rat atum kedeng dunji aphan ongdung pen BJP asong along kachepa-okdunji kachetongdunji aphan rong asar ahem along arsikrung alamthe kachingvai amei ingni pon tanglo. Resak Hidi ahavar kadokave rong 16 sose arong do. Karbi Anglong District lapen Golaghat District pen chehoiloklo mate border lo. Kadokave Karbi akhei atum saidelo. Kedamtang 1966 pen 2025 non an ningkan 59 aningkan arta letanglo. Seta pini arni anta edon enut puta longle apatta avedetlo. Lapen Resak Hidi vote polling center along 1115 an voter aphai do. Garampani Wildlife Sanctuary pen kahelo kilometer 12 sose anvetlo. Haladak havar arat atum Koilamati Degrum RCC adolong pen tutlok ha Tokolangso Forest Account Sub Beat an mesen kacheleng atovar ave. Lapen ason ason kesung penang an chetong nanglo. Laso arni ongdung methang methang asong pen cherap ong lapsi Karbi Anglong Autonomous Council Serang Hoi kangni man peng kedo CEM Doctor Tuliram Ronghang kejapon asorkar along pharo lapen suri armu atum do-an nonke rat chari asong mate BJP asong along chepa-okdunji aphan chesik chedang ponbomlo. Rong arat atum mei along kaningje ke nelitum pining pen ningkan 59 plengtanglo. Seta nelitum akar-inei longle apatta lapen tovar jongsi nangpiponvekpo pulotangte nelitum ke kadokave arat atum ke isivet chelangpet pen nelitum BJP along vang-etpo pusi klardak pen mei along chethanpon enti. Laso mei along rong 16 sose arong asar atum Nilip along rat asai klembangphu Jiren Ingti, Sunil Tisso, rat asai klembangphu Davidson Bey, Nilip VDC chairman barim Broben Tokbi lapen kadokave bang 100 sose arat atum labangso mei along chetongdun. Resak Hidi ahavar angbong ke rong 16 angbong pen kang-itnei rat atum akenang ke akaprek ke nelitum abang ke do-olo sitame labang non adhu akehai Team Karbi Anglong Doctor Tuliram Ronghang abang ke chiningridunji abang ke hini alam si nelitum athepi ponji. Ithe abang ke akenangsot lo nelitum abang ke 1966 aningkan masi nelitum dak kadokave akesar atum aphurun nang adolim jalo. Lasi labangso ahavar angbong pini anta nelitum thangnat sorkar pen patta epak ta avelang. Ke nelitum ke klemkle kalilo, klempiklo sitame chopachun thekthedetlo. Lasi non aboi abang ke akehai Tuliram Ronghang aphan kachiningridun ke la patta nangpivek nangji la ison. Sonni abang nelitum akemang ke lahelo, ha Langsomepi to Tokolangso 14 kilometer do, labangso tovar abang nonpu sitame kedam nelitum kaiketa akasiksak do, mane hilik saidelo, mane ladak atovar abang ke. Lapen ihin abang ke BBDC road to Resak Hidi via 7.70 labangso atovar abang ke aphrang a government kechari ahut abang ke dolong ta do. Sitame non abang ke dolong ta ave, labangso Degrum arlo, mane angbong si dolong abang ke dak vanglo, bikoklo. Lasi nelitum abang ke lata dak nelitum a polling station along ni do, Resak Hidi polling station along 1115 laso armu do, lapen abang ke Borjan along ta 870 do. Labangso angbong pen nelitum aphan kopi tong sorkar atum kamatha ne lake nelitum chinine he. Pu Koilamati Phangcho atovar pen ladak pen chenglok, gaonbura atum bangkep ne rong gaonbura atum pen pini ilitum ta kenangji ason do. Sar along dam nanglo, nelitum damlo. Lason athak si nelitum ta sar abang apor nangchipisi ha hem angsong nanghangdetlo. Lasi sar ta gaonbura, rong gaonbura aphan chinghon-o. Anuttin aphan ta muffler vak et. Muffler vaklo, ako netum pen ta rarap, gaonbura atum aphan ta muffler vaklo. Alang aning sampik pen penang rong gaonbura atum ta lahai aphan ta lam thanlo. Anu kaprek kaprek ador le CEM along ta hadak damlo. Non isi CEM apot nangkepithek atovar ne along do apot, ne along vang nai. Political atum along rong along dam longle pu abang chokche. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.